Shalom, selamat malam Bapak Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Selamat berjumpa di dalam renungan pada malam hari ini. Salam sejahtera buat saudara dimanapun saudara berada. Damai dan sukacita oleh Roh Kudus melimpah senantiasa di dalam hati dan kehidupan saudara semua. Sebelum kita mendengarkan renungan firman Tuhan, mari kita siapkan hati dan berdoa. Bapa Syurgawi, Bapa yang kami sembah di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, pada kesempatan ini kami ingin mengucap syukur atas seluruh berkat dan penyertaan yang telah Engkau berikan, sehingga kami dapat berkumpul setelah menjalani hari yang penuh sukacita. Bapa, saat ini kami hendak mendengarkan firman-Mu. Berilah pengetahuan dan bimbinglah hamba-Mu ini, agar apa yang Engkau firmankan dapat bekerja sesuai kehendak-Mu. Biarlah firman Tuhan yang kami dengarkan dapat menjadi petunjuk bagi kehidupan kami nantinya dan menjadi kekuatan untuk menjalani aktivitas pada hari esok. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat, kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, judul renungan kita pada malam hari ini, doa yang berkuasa. Doa sebagai nafas rohani. Alkitab adalah firman Allah yang mana melaluinya Allah berkomunikasi atau berdialog dengan umatnya. Doa dalam perspektif iman Kristen merupakan suatu cara atau metode yang digunakan untuk berdialog atau berkomunikasi antara orang Kristen dengan Allah. Alkitab disebut sebagai makanan rohani bagi orang Kristen. Doa sering disebut sebagai nafas rohani bagi orang Kristen. Setiap orang percaya harus berdoa. Setiap orang percaya seyogianya senantiasa berdoa, dan hal tersebut harus menjadi gaya hidup. Tokoh-tokoh dalam Alkitab seluruh hidupnya dan pelayanannya diwarnai oleh doa. Tuhan Yesus sendiri menjadi teladan utama dalam hal berdoa. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, doa yang berkuasa tertulis di Injil Yakobus pasal yang kelima ayat ke-16. Kerana itu hendaklah kamu saling mengaku dosamu dan saling mendoakan supaya kamu sembuh. Doa orang yang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Bagaimana doa yang berkuasa? Yang pertama, doa orang benar. Orang benar artinya benar, tulus, adil dan tidak bersalah. Dalam hal ini, pribadi orang tersebut benar di hadapan Tuhan, bukan doanya yang bagus atau benar dan sistematis. Kebenaran itu bukanlah cara, tetapi keadaan hati kita waktu berdoa. Hati kita harus benar di hadapan Allah. Kebenaran itu cuma satu, iaitu Yesus Kristus. Datanglah kepadanya. Kerana tertulis di Injil Yohanes pasal yang ke-14 ayat yang ke-6. Kata Yesus kepadanya, "Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku." Untuk itu, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, kita perlu saling mengaku dosa dan mendoakan. Tertulis di Injil Yakobus pasal yang kelima ayat yang ke-16. Kerana itu hendaklah kamu saling mengaku dosamu dan saling mendoakan supaya kamu sembuh. Doa orang yang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Yang kedua, dengan yakin didoakan. Yakin didoakan artinya sungguh-sungguh, penuh energi, antusias, meluap seperti air mendidih. Musa dan Harun di antara imam-imamnya dan Samuel di antara orang-orang yang menyerukan namanya. Mereka berseru kepada Tuhan dan Ia menjawab mereka. Tertulis di Mazmur 99 ayat yang ke-6.
Musa dan Harun adalah tokoh Alkitab yang berdoa dengan yakin. Tuhan Yesus sendiri ketika di Taman Getsemani, di Injil Lukas pasal yang ke-22 ayat yang ke-44, ia sangat ketakutan dan makin bersungguh-sungguh berdoa. Peluhnya menjadi seperti titik-titik darah yang bertetesan ke tanah. Nabi Elia bersabar dalam penderitaan. Tertulis di Injil Yakobus pasal yang ke-5 ayat yang ke-7. Kerana itu saudara-saudara, bersabarlah sampai kepada kedatangan Tuhan. Sesungguhnya petani menantikan hasil yang berharga dari tanahnya dan ia sabar sampai telah turun hujan musim gugur dan hujan musim semi. Kamu juga harus sabar dan harus meneguhkan hatimu, kerana kedatangan Tuhan sudah dekat. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, Nabi Elia adalah manusia biasa sama seperti kita, dan ia telah bersungguh-sungguh berdoa supaya hujan jangan turun, dan hujan pun tidak turun di bumi selama 3 tahun dan 6 bulan. Tuhan hanya sebatas doa. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, bagi orang-orang yang benar-benar percaya kepada Tuhan Yesus, hal yang membuat kita semua bangga adalah kenyataan bahawa kita mempunyai Tuhan yang sangat mengasihi dan memperhatikan kita. Ya, Tuhan hanya sebatas doa. Kita bisa datang kepadanya kapan saja melalui doa, tidak hanya di saat-saat sulit. Kita mungkin sedang bergelut dengan masalah keuangan, kehilangan pekerjaan, kesihatan, kekurangan pangan dan berbagai masalah lainnya. Di kitab Mazmur pasal yang ke-86 adalah doa-doa yang dapat menjadi teladan kita di dalam situasi sulit. Permasalahan besar dihadapi Daud, namun tidak putus asa atau tenggelam dalam ketakutan dan kekecewaan. Bahkan ia melakukan hal luar biasa melalui doa, memohon pertolongan kepada Tuhan. Dalam doa ada 5 hal yang harus dilakukan Daud. Datanglah kepada Tuhan dengan ekspresi jujur dan rendah hati. Yang pertama, akui kondisi anda. Daud mengakui keadaan malangnya ketika ia berkata, "Aku lemah dan tak berdaya." Perkataan Daud bukan untuk mengasihani diri sendiri, melainkan merupakan pengakuan jujur di hadapan Tuhan bahawa dirinya lemah dan sangat membutuhkan pertolongan Tuhan. Saat kita berdoa memohon pertolongan Tuhan, akuilah bahawa kita begitu lemah dan tidak berdaya di hadapan Tuhan. Inilah pengakuan kita bahawa kita sangat membutuhkan Tuhan dalam perjuangan kita. Kita mungkin sangat stres dengan masalah keuangan, memikirkan bagaimana cara memenuhi kebutuhan keluarga, membayar sewa rumah dan lain-lain. Datanglah kepada Tuhan dengan ungkapan yang jujur dan rendah hati ini. "Dengarlah seruanku, ya Tuhan, dan kabulkan doaku, kerana aku lemah dan tidak berdaya." Yang kedua, percaya pada kasih dan kebaikan Tuhan. Dalam doa Daud sangat yakin bahawa Tuhan mampu menolongnya. Bahkan kasih dan kesetiaannya tidak pernah putus. Daud percaya bahawa Tuhan Maha Pengasih dan Pemaaf. Tuhan Maha Sabar, baik hati dan setia. Bahkan Daud percaya bahawa Tuhanlah yang menyelamatkannya dari kematian. Permohonan doa tanpa iman kepada kasih dan kesetiaan Tuhan adalah sia-sia. Maka percayalah dengan ikhlas akan kasih dan kebaikan Allah. Maka kita akan benar-benar mengalaminya meski di tengah masalah. Sekalipun doa kita tidak terkabul sesuai keinginan kita, tetaplah percaya bahawa kasih, kebaikan dan kesetiaan Tuhan tidak pernah berubah. Kasih Yesus dapat memenuhi kebutuhan kita yang terdalam, iaitu kenyamanan dan kedamaian yang tidak dapat diberikan oleh dunia ini.
Permohonan doa tanpa iman kepada kasih dan kesetiaan Tuhan adalah kesia-siaan. Yang ketiga, mengakui kedaulatan Tuhan. Daud mengakui bahawa Allah Maha Kuasa dan melakukan hal-hal yang ajaib. Daud mengakui bahawa tidak ada Tuhan yang seperti Dia dan tidak ada seorang pun yang dapat melakukan apa yang Tuhan lakukan. Dalam situasi sulit, terkadang doa kita hanya terfokus pada permintaan kita saja. Ketika kita mengakui dalam doa bahawa Tuhan yang kita sembah Maha Kuasa, itu berarti kita yakin dan percaya bahawa Dia mampu menyelamatkan kita dari masalah pergumulan kita. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Tuhan Yesus berkuasa atas semua masalah yang kita alami. Tuhan Yesus berkuasa atas penyakit dan ketakutan kita. Yang keempat, meminta Tuhan untuk mengajari kita tentang kehendak-Nya dalam hidup kita. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, meminta Tuhan untuk mengubah dan mengajari kita, kita melihat bahawa Daud tidak sekadar berdoa agar masalah tersebut terselesaikan. Dia berdoa lebih dari itu, meminta Tuhan mengubah hatinya agar lebih mengasihi Dia. Ia berdoa agar Tuhan mengajarinya tentang kehendak-Nya dan mengikutinya dengan setia, serta menghormati Tuhan dengan tulus. Dalam doa memohon pertolongan Tuhan, kita tidak hanya meminta Tuhan mengabulkan doa kita, namun meminta Tuhan mengajari kita tentang kehendak-Nya dalam hidup kita. Percayalah Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, bahawa dalam segala kekacauan yang kita alami saat ini, Tuhan punya kehendak-Nya sendiri, dan semua jawaban doa yang kita terima berdasarkan kehendak-Nya. Sama seperti Yesus berserah diri pada kehendak Bapa dalam doanya di Taman Getsemani, kita juga harus berserah diri pada kehendak-Nya dalam hidup kita. Kita mempunyai banyak alasan untuk memuji, mengucap syukur kepada Tuhan. Yang kelima, naikkan pujian syukur kepada Tuhan. Daud memuji Tuhan dengan mengatakan, "Aku akan memuji Engkau dengan segenap hatiku, ya Tuhan Allahku. Aku akan memberikan kebesaran-Mu selama-lamanya." Kapan terakhir kita memuji Tuhan saat kita sedang bergumul? Hal ini bukanlah hal yang mudah untuk dilakukan ketika kita kehilangan pekerjaan, kehilangan orang yang kita cintai, menghadapi penyakit kronis dan stres kerana berbagai masalah. Kita mempunyai banyak alasan untuk memuji dan mengucap syukur kepada Tuhan. Yesus telah menderita dan mati bagi kita agar kita dapat memiliki masa depan yang indah, hidup bersama Dia di surga. Tuhan akan mengangkat beban kita, menggantikan hati yang murung dengan sukacita, dan memperbaharui kekuatan kita saat kita memuji Dia dalam pergumulan kita. Kadang-kadang kita merasa begitu tenggelam dalam masalah kita sehingga kita mengabaikan Tuhan yang Maha Kuasa dan Maha Penyayang. Kuatkan hati kita hari ini untuk selalu berdoa dan mencari wajah Tuhan serta mengingat kasih dan kesetiaan-Nya. Kita bisa berdoa seperti Daud agar Tuhan menguatkan hati kita agar selalu takut akan Dia dalam segala keadaan hidup kita. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, demikian untuk renungan kita pada malam hari ini. Mari kita tutup dengan doa. Segala puji syukur hanya kami agungkan buat Engkau, ya Tuhan Yesus, yang telah memberikan kami kehidupan dan selalu menyertai kami sepanjang hari ini. Pada hari ini kami boleh berterima kasih kerana sudah mendengarkan sebahagian daripada firman-Mu. Biarlah firman yang disampaikan oleh hamba-Mu ini dapat menjadi berkat bagi kami semua. Buat jemaat-Mu Tuhan, kiranya berkat-Mu selalu melimpah atas kehidupan mereka. Diberikan kesihatan dan kelancaran dalam memberitakan firman-Mu. Buat keluarga kami juga Tuhan, berkati supaya kemuliaan Tuhan semakin ditinggikan. Bagi kami semua yang mendengarkan renungan pada malam hari ini,
Tuhan berkati supaya kami bisa menjadi berkat buat semua orang. Cinta kasih dan kemurahan Tuhan yang kami rasakan sepanjang hari ini begitu kami nikmati. Biarlah kehidupan kami selalu berkenan di hadapan-Mu Tuhan. Terima kasih buat hari ini kerana Tuhan sudah baik buat kami. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang menjadi kekuatan, kami telah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin.